Ok, a chairde Gael, go raibh míle maith agaibh. An chéad rud a bhí mé ag iarraidh a dhéanamh ná tréaslú le Síobhra agus Orla agus bualadh bos eile a thabhairt dóibh, tá siad thart fán áit. Is iad sin a thiomáin an rud seo agus tá siad ag obair ó dhubh go dubh agus is togra iontach agus comhrá iontach a thosaigh muid. An Bhí iarraidh ormsa, bhí mise céasaithe an duine chun páipéar a thabhairt, Róisín agus Conchúr Ó Muadaigh ina measc, so dúirt siad déanfaimid ceann má dhéanann tusa ceann. So tá an páipéar seo bunaithe ar chaibidil a cuireadh i gcló insa leabhar seo, Fanann Today, Reason and Revolt of the Wretched of the Earth. Tá caibidil insa leabhar seo ó 26 tír difriúil maidir le feachtasaíocht Fanannach nó cleachtas frith-impiriúil Fanannach agus tá mise ar bís go bhfuil scéal na Gaeilge ina measc. So is caibidil 47 leathanach atá ann so I'm not gonna do it maith go leor because beidh seo an fucking air fad. So an rud a dhéanfas mé ná just cúpla smaointe agus tá a lán de seo ráite ag Róisín agus ag Conchúr. Bhí mé ag iarraidh cúpla smaointe a roinnt libh ach go háirithe, in ar bhealach éigin iad sin a cheangailt le an méid a bhí Fanon a rá agus an dóigh go gceanglaíonn seo le athbheochan na Gaeilge trí chéile, dar liom, agus just seo a chíoradh maidir leis an Dream Dearg. Tá gach rud ráite ag Conchúr ar ndóighe. So an chéad rud a bhí mé ag iarraidh a rá ná míniú cad is rud é díchoilíniú. Cos nuair atá Fanon ag caint ar seo bíonn sé ag caint ar thrí chéim. Céim a haon, go n-aithnímid go bhfuil muid ag bun an bhairille mar íobartaigh de chuid an choilíneachais féin. Má tá muid ábalta an comhthéacs a aithint thig linn bogadh chuig céim a dó, próiseas athbheochana, agus má tá sin rathúil go leor, má spreagann muid go leor daoine thart ar an téama sin, bogaimid go céim a trí agus sin an feachtas ar son neamhspleáchas. náisiúnta. So bíonn sé ag caint ar cheist na Gaeilge, chan ar cheist na Gaeilge, ach ceist mionteangacha agus mionchultúr ann ag rá To fight for national culture means in the first place to fight for the liberation of the nation, the material keystone which makes the building of a culture possible. So an an stuff seo a bhí caint fá Ramsay agus polaitiú agus geopholaitiú i gcomhthéacs an choilíneachais, gníomh ar bith díchoilínithe ar shon an teanga a fhorbairt, is gníomh díchoilínithe polaitiúil é i gcónaí. gan coinníoll, in achan chomhthéacs. So sé sin an, agus ar ndóighe, bíonn Paulo Freire ag caint ar an rud céanna agus eisean ag caint ar knowledge of the alienated culture leads to transforming action, resulting in a culture being freed from alienation. So measaim an an cur i láthair ó Chonchúr ansin go bhfuil an Dream Dearg agus Athbheochan na Gaeilge trí chéile ag plé le an mír seo transforming action. Agus tiocfaidh muid ar ais chuige seo. Bhí mé ag iarraidh Twice E. Smith, now bhí Eoin ag caint ar Twice E. Smith ní ba luaithe. Sílim go gcuireann seo síos ar sprioc na comhdhála seo trí chéile, go bhfuil sise ag caint ar reclaiming a voice, reclaiming, reconnecting and reordering ways that were submerged or hidden underground. Agus sin an sprioc leis an chomhdháil seo agus achan páipéar atá muid ag úsáid trí chéile anseo. But tá health warning amháin faoin cheist seo díchoilíniú. Nuair atá Fanon ag caint ar díchoilíniú tá sé ag déanamh scagadh idir an difear idir an feachtas ar son neamhspleáchais agus próiseas leanúnach a théann ar aghaidh i ndiaidh neamhspleáchais agus tá quote aige anseo, deir sé, Independence is not a magic ritual but should be an indispensable condition for men and women to live in true liberation. They must master all the resources necessary for a radical transformation of society. So daonlathas radacach or radical humanism. Dar liom gur sin an rud atáimid ag plé leis maidir le athbheochan na Gaeilge. So, so cé hé? Níl mé ag dul scagadh a dhéanamh ar beathaisnéis ar an leaid seo, but fear an-spéisiúil a bhí ina síciatracht cliniciúil. Fuair sé bás agus é 36 le haghaidh leukemia. Agus agus é i leaba an bháis, bhí sé i ndiaidh éirí as an otharlann síciatrach a bhí sé ag obair ann mar gur easaontaigh sé leis an chur chuige mídhaonna a bhí ann agus chuaigh sé ag obair go lánaimseartha leis an FLN nó an Feachtas Neamhspleáchais ins an Ailgéir. Agus é ag fáil bháis, dúirt sé Wretched of the Earth fríd dictation amach a bhéal agus rinne cara é a chlóbhualadh agus dúirt an bhean a rinne é a chlóbhualadh that he was an intellect on fire. So bhí sé ag rá intleacht trí thine ar ins na seachtainí sin agus é ag fáil bháis. Ceann de na rudaí a tharla insa 2 mhí nó 6 mhí roimhe sin ná go raibh b'fhéidir 11 nó 12 tír difriúil ins an Afraic i ndiaidh neamhspleáchas a bhaint amach agus bhí Fanon ag taisteal ar fud na hAfraice agus ag bualadh leo agus eagla craicinn air. An fáth go raibh eagla craicinn air mar go raibh sé ag feiceáil na ceannairí buarghéitheasach úra seo ag teacht chun cinn. agus ag cur spriocanna an choilíneachais i bhfeidhm in éadaí úra. So bhí seisean iontach buartha faoin nationalism agus bíonn sé ag caint ar seo i rith an ama agus agus tá tá caibidil aige ar concern and balance atá fíormhaith ar fad, ní bheidh an t-am againn a dhul isteach in sa chaibidil sin but an príomh chaibidil atá mé ag iarraidh amharc air ná the pitfalls of national consciousness. Bhí seisean ag caint ar the flag waving nationalist bourgeoisie who rode to power on the backs of the poor who get sent back to their caves. Sin an sampla a thug sé. So, thig linn pilleadh arís ar seo mar measaim go raibh seisean fadradharcach ag feiceáil cad é a bhí ag tarlú agus le tarlú i dtíortha eile. Ar ndóighe, mar a bhí Róisín ag rá ní ba luaithe, tharla sé in Éirinn ar dtús. So, bhí. Bhí an stát nua coilíneach ann le bunú an Saorstát féin agus measaim gur féidir gur féidir linn Máirtín Ó Cadhain a chur i gcomparáid le Fanon. Bhí an argóint ceannann céanna ag Ó Cadhain. Bhí seisean ag caint ar bhánú na Gaeltachta. Bhí seisean ag caint ar teip an Forógra féin. Seo grianghraf de de muintir na Gaeltachta, feachtas as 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 Conamara. Chuaigh siad ar rothar go Baile Átha Cliath agus as seo tháinig an feachtas ar son Rath Cairn ins na tríochaidí. So bhí seisean ag argóint, cosúil le Fanon, that after the colonial period, then after the national liberation campaign, we must fight against poverty, illiteracy and underdevelopment. Maidir leis an chuid eile, ní bheidh an t-am agam gabháil isteach in cuid ar bith de seo, but tá mé ag iarraidh cúpla blúiríní just a thaispeáint daoibh. Seo ár gceantar féin, Lower Crochair fá dtaobh de ceannródaithe Ghaeltacht Mhór Seoighe. Nuair a tháinig siad ag ceantar s'againn féin, bhunaigh siad comharchumann eacnamaíochta. Ní raibh seo ag plé leis an teanga, but comharchumann eacnamaíochta. Bhí Seán McGill ag rá, We were completely focused on the Ballymurphy area. The only way we could help these people was to bring back some of their self-respect and show them that they could rebuild the place for themselves. Díchoilíniú. Sin go díreach an rud atá Fanon ag caint faoi. Agus, ar ndóighe, ceann de na fáthanna go n-úsáidim an sampla seo ná má amharcaimid ar an méid a tharla nuair a dódh Sráid Bombay go talamh, luann Séamus Mac Seáin seo nuair a deir sé, Bhí muidinne ag treabhadh Ghort an Cheartais agus muid ag treabhadh Gort agus tionscadal neamhspleáchas i gcoitinne, but thuig muid nach dtiocfadh linn seo a dhéanamh inár silos féin. So, nuair a dódh Sráid Bombay go talamh, chuidigh siad leis an phobal thart orthu in am an ghátair agus arís eile, sin ag plé leis na téamaí céanna ansin. Mar a bheas ag a lán agaibh, tá píosaí déanta agamsa ar an Ghaeilge i bpríosún agus arís eile, ceann de na fáthanna gur thaitin go dtaitníonn é seo liom, seo athfhriotal ó Jim McCann agus tá seisean ag caint ar an próiseas chun an teanga a úsáid mar mar mheon claochlaitheach agus iad i bpríosún. Bíonn seisean ag caint, dar liom, i dtéarmaí Fanonach, bíonn sé ag rá, Our main motivation for learning the language was its politics. We knew that imperialists had destroyed the language and reasoned from this that we must revive and use it. So arís eile, an dichotomy sin iontach soiléir. Agus ar ndóighe, tá Bobby Sands insa phictiúr anseo agus ba bhreá liom an chaint seo a dhéanamh in ómós do Bobby atá 42 bliain ar shlí na fírinne inniu. Bhí seisean mar ceann de na ceannairí insa phróiseas seo agus bhí seisean ag feiceáil an nasc, an sintéis idir an taobh istigh agus an taobh amuigh, ag moladh an méid a bhí ag tarlú ar Ghaeltacht Mhór Seoighe agus ag feiceáil gur chóir go mbeadh an teanga á cur chun cinn ar bhonn socheacnamaíochta, chan ar bhonn cultúrtha ann féin ach ar bhonn uilíoch. So sin an téama a bhí aigesan. Agus arís eile, lean seo le tréimhse na pluide, nuair a raibh an teanga á n-úsáid insa tréimhse sin mar mheon frithbheartaíochta nó mar mheon ceannairceach. Bhí Séamus Breathnach anseo ag caint ar thug an teanga dóchas dúinn. But arís eile, an horizontalism sin, everyone became a teacher. An méid a bhí Conchúr a rá níos luaithe, everyone became a teacher. Agus thig linn theacht ar ais agus Máirtín Ó Maolmhuaidh a rá, the language transformed all those who have learned it. Sin rud a bhí Faith a rá ní ba luaithe. Is claochlú síceolaíochta a tharlaíonn, chomh maith le claochlú spioradálta fríd an phróiseas athbheochana. Ní bheidh an t-am agam dul isteach ansin, a chairde, ar an drochuair, but seo just ag freastal ar an dóigh gur tharla an díchoilíniú insa phobal, go raibh a lán de na cimí seo ag teacht amach ar an taobh amuigh agus ag glacadh sealbhú ar an phobal. Jim McCann ag caint ar an feachtas sráidainmneacha, díchoilíniú ins na sráideanna. M'athair féin, Terry Enright anseo ag caint ar liberating education, giving people self-respect. So sin go díreach an méid a bhí ag tarlú insa dichotomy seo. So bhí mé ag iarraidh just é seo a thaispeáint daoibh go han-ghasta. Seo ag pilleadh chuig an chéist seo fá national independence, is a bhí Fanon ag rá ní ba luaithe. Nuair a bunaíodh Stormont in 2007, i ndiaidh na tréimhse sin, tá mise den bharúil mar staraí ag amharc siar ar an rud, go raibh pobal na Gaeilge beagáinín in ísle brí agus go raibh an caidreamh idir an stát agus an pobal scoilteach. Agus ceann de na rudaí a tharla a bhí mar shampla, nó dar liom mar eiseamláir seo, ná feachtas Bus Choláiste Feirste. B'éigean do Choláiste Feirste cás cúirte a ghlacadh in éadan an Roinn Oideachais ó thuaidh mar nach raibh siad ábalta busanna a fháil fá choinne páistí an Ghaeloideachais. But ní raibh siad ag glacadh an an cás seo in éadan Rialtas na Breataine, bhí siad ag glacadh in éadan Aire Shinn Féin, ball de chuid a phobal féin. So smaoinímid anseo ar an stuif seo fan na contúirtí leis an leis an náisiúnachas búirgéasach seo. Agus ag an am bhí an Roinn Oideachais ag rá go raibh an Good Friday Agreement aspirational. So b'éigean do seo dul chun na cúirte. Bhain an scoil an cás, 3 bliana i ndiaidh an rud, níor tharla faic. Dhiúltaigh an Roinn Oideachais aon seirbhísí a chur ar fáil go dtí gur bunaíodh feachtas Tuistí an Tuaiscirt, Bus Anois. Now bhí Conchúr Ó Muadaigh ann ag an am, he hadn't even got hairs in his chest at the time, he was a gasúr beag óg. But bhí seo ina feachtas iontach tábhachtach ar fad insa tréimhse sin mar go raibh comhghuaillíocht ann le feachtaisí cearta daonna agus fríd an phróiseas D'fhoghlaim muidinne modheolaíocht feachtasaíochta a bhí rannpháirteach agus a chuir íobairt an choilíneachais insa phríomhlíne, insa túslíne. Agus sin múnla a bhí muid ábalta úsáid arís agus arís ina dhiaidh sin. Agus ar ndóigh, d'éirigh leis an fheachtas sin agus bhí sin mar chuid den Tionól Dearg insa tréimhse sin. An chéad Lá Dearg 2014, bhí 2 fheachtas chun cinn, Tuistí an Tuaiscirt agus Gaelcholáiste Dhoire. Sin scoil eile ar diúltaíodh faoi thrí ag airí ag airí de chuid Shinn Féin agus i ndiaidh na feachtais, d'éirigh leo. So bhí an pobal ag feiceáil nach dtiocfadh leo a bheith i dtuilleamaí an stáit, nach dtiocfadh leo a bheith i dtuilleamaí páirtí polaitiúil, go mbeadh orthu an fód a sheasamh iad féin neamhspleách ón pholaitíocht páirtí. So sin sin bogadh ríthábhachtach insa tréimhse sin. Bhí mé ag iarraidh just pointe gasta a rá, tá cúpla físeán le taispeáint and then that's me over and out. Tá mé ag iarraidh pointe a rá anseo faoin múnla cothromach seo ar horizontal a bhí Conchúr ag caint faoi. Mar sílim gur thug, go dtug seo spás cumhachta do dhaoine óga teacht fríd. Conchúr ina measc, chun teacht fríd agus oileadh mar cheannairí de chuid an fheachtais anseo. Tá Gráinne Ní Giolláin ag cur síos ar anseo agus í ag rá, We came together every Wednesday night. From the outset I was encouraged that it wasn't being organised by a small clique. It was open to all in the Irish language community. Pádraig Ó Tiarnaigh ag rá, Everyone was an activist, everyone was a spokesperson, everyone was in charge. Díreach an rud a bhí Séanna Breathnach ag caint faoi agus é ag caint ar an cheist eile, díreach an rud a bhíonn Fanon féin ag caint faoi. Ciarán Mac Giolla Bhéin ag rá, We didn't want to retain power amongst a small, small group. The vision was to share the power with all around us, that everyone can achieve the changes and have a sense of ownership. Sin go díreach an rud a bhí ag dul ar aghaidh. Bíonn Fanon ag caint ar seo chomh maith. Bíonn seisean ag rá, A proper movement should not be of the vanguardist type, but a practice of self-organisation intimately connected to the organisation of thought in the most open and democratic of spaces. And the opening of this, of this space should be a precondition for new subjectivities that can emerge. Measaim féin go raibh an Dream Dearg mar chuid de sin. Agus tá físeán beag agam anseo, hope it works anseo, le taispeáint. In 2017, Bhí feachtas ag Glór na Móna mar faoi choimirce an Dream Dearg féin maidir le seirbhísí óige. Bhí cruinniú poiblí againn i gColáiste Feirste, tháinig 500 ag an chruinniú poiblí seo agus ag scríobh insa chaibidil dúirt mise gur gur ag amharc siar ar an atmaisféar leictreach a bhí insa seomra gur mhothaigh mise the spectre of Fanon in the room. Sin an sin an bealach a raibh mise síos ar an rud. Agus feicfidh sibh Conchúr agus é níos óige anseo ag caint ar an fheachtas agus dar liom cuireann seisean síos ar an daonnachas radacach nó an radical humanism atá Fanon ag caint faoi. Tá súil agam go n-oibríonn sé. Let me see. Can you hear it? Can I explain it? Some of them I met when they were in primary four and they're in first year in Monday College of Thursday. You build a relationship with them and if the parents grow your club, you build force. This is the equivalent of building out of nothing. And this is the most important bit. This was highly political. This was a legacy of the Orange State. When people sit in a room and cut youth clubs, and cut clubs that are so vulnerable, and cut clubs of Irish speakers, that is political. This isn't an unsuccessful application. That is a conscious decision that they made. The removal of funding was a political decision and was indicative of the destroying and positive attitude of government departments in the north. Youth services for young people cannot be separated from the wider campaign for language strong for Irish communities orders and their clubs clearly indicates the negative approach of some within that system. They think that we're not a community. They think we're not organised. They think that we're just people who go up and sing tin whistles or use tin whistles and play warrants. We're not. We're a community. We're the lay. We're young people. We're students. We're youth clubs. We're sector clubs. We're everything. We're human beings and we have rights. We have human rights. They're language rights. And we will not take this land down. No risk. Yo! So mar a fheicfidh sibh a chairde, an fáth go raibh mé ag iarraidh é sin a thaispeáint ná an píosa seo atá Fionán ag caint faoi critical engagement with the rationality of popular praxis. Sílim gur sin an rud atá muid ag feiceáil ansin ins an óráid agus ins an mhéid a bhí Conchúr a rá agus tá nod beag spéisiúil, scéal beag an-ghasta. Nuair a bhí sin ag dul ar aghaidh, bhí Máirtín Ó Muilleoir mar Aire Airgeadais ag an am. Tháinig sé chugam agus dúirt sé, Fergal, ba mhaith liom a bheith ag caint ar an ardán. Dúirt mé, Gabh mo leithscéal, a Chonchúir, níl cead agat, níl cead ag páirtí polaitiúil bheith ag caint ar an ardán. Thig leat ceist a chur ón urlár. Dúirt sé, Á, bhuel, sin giota beag saoithiúil. Gabh mo leithscéal, sin polasaí an Dream Dearg in the crowd, thig leat ceist a chur. So labhair sé ón urlár agus labhair cuid mhór daoine ón urlár. But tháinig sé chugam ina dhiaidh, dúirt sé, Fergal, Cá bhfuair sibh an comhairle PR? McKay, He says, bhí 10 cainteoir uilig ag caint ar feadh cúpla bomaite. Ní raibh hierarchy ar bith ann. Like, an ndearna sibh staidéar ar seo? Dúirt mé, no, sin an cur chuige. Ba chóir duit a bheith ag éisteacht leis an cur chuige, cúpla rud a foghlaim faoi. So sin an cur chuige agus is dóigh liom go raibh sin an-spéisiúil. Físeán amháin eile, bhuel, Martin Keenan sa teach anseo. Físeán amháin eile. Tá mé just ag iarraidh go mbeidh. Sin seo. Just Just choinnigh muid ar an aird iad, choinnigh muid ag caint leo faoi. Ansin bhí muid uilig páirteach sna cruinnithe ar eagraigh muid i Choláiste Feirste, an cruinniú phoiblí. Is cuimhin liom ar oíche an chruinnithe phoiblí i Choláiste Feirste, is cuimhin liom ag siúl síos Bóthar na Creige Báine liom féin agus bhí mé gléasta i mo léine Dream Dearg agus bhí mé chomh neirbhíseach. Ní, just mhothaigh mé rud éigin difriúil agus ní raibh a fhios agam cibé daoine a bheas ann nó cad é a bheadh ag tarlú agus is cuimhin liom a bheith neirbhíseach agus bhí a fhios agam go raibh mé ag oscailt an oíche. Ansin nuair a fuair mé ansin agus chonaic mé achan duine a bhí páirteach i gComhar na Móna agus achan duine ina ina léinte agus bhí muid ag fáil réidh. Ansin nuair a thosaigh na sluaite ag teacht isteach bhí mé bhí mé neirbhíseach arís ach bhí mé bródúil ach nuair a chonaic mé go raibh 500 duine sa seomra bhí bhí mé bhí mé iontach feargach ach sílim go raibh bród an mothúchán is mó a mhothaigh mé agus ag caint os comhair na daoine sin bhí mé ar tí caoineadh ach ní ar mhaithe le bheith brónach bhí sé mar gheall go raibh mé bródúil agus cuimhin liom ag amharc thart ar na daoine ó achan chúlra bhí múinteoirí ann bhí daltaí ann Bhí daoine nár labhair focal Gaeilge ina shaol ach bhí siad uilig ansin ar ar son cúis amháin agus bhí sé mar gheall go raibh leatrom á dhéanamh ar pobal agus agus ansin ar smaoinigh mé like bhí achan duine sa seomra sin ina Gael, fiú daoine nach labhair focal Gaeilge ina shaol ba Gaeil iad agus bhí muid uilig ansin ar son na cúise. Chuaigh muid síos ag an EA an lá sin agus mhothaigh muid mar a mhothaíonn muid ag gach cineál rud mar sin, ag gach cineál agóid, feargach ar ndóigh agus bhí muid díograiseach chomh maith agus bhí muid ag seasamh taobh amuigh den áit ag canadh An raibh sé do bheatha abhaile mar is gnách ag scairteadh agus is cuimhin liom an rud a tharla ná bhí siad ag stairiúil ag siúl isteach agus ag suí síos agus thug muid ár síniú agus ár litreacha ar an tábla agus d'amharc sé ar an mborradh, na páistí just ag suí gach áit ach. Is rud a thóg mo chroí le bheith ag suí ansin agus mhothaigh mé iontach sásta le bheith ann. Táimid ag dul an litir seo a thabhairt isteach anseo agus sula déanaimid sin, táimid ag dul an bheirt seo amháin eile nó óró sé a lá a cheol le chéile mar táimid glórach, táimid Gaelach agus táimid bródach. Ok so. Go raibh maith agat, a chairde.